May isang naragsak ken nagasat nga rabii tayong amin gagayem ken kakabsat. Agyaman tayo kanapo Diyos, agsipod ta. Itata nga rabii, isu iti umuna, nga rabii nga isu iti panang bukel tayo, dayjay leksyon nga inadal tayo kada ito nga lawas. Baro nga leksyon kakabsat, iti baro nga quarterly tayo. Da iti adadalin tayo 3 cosmic messages. No, siyak iti damagan nyo, kabsat. I am so excited. Tapay, daytoy adalin tayo. Kadaytoy quarter, manipod itatanga bulan, iti Abril, ingana kabsat iti June 2023. Kat iso dayjay marching order, amo yun nugubat ko adda dayjay ko command. Kat daytoy kakabsat isu iti inted ni Apo Diyos, nga na isang sangayan, nga ipadamag iti Seventh-day Adventist Church iti lubong. Daytoy dayjay ko na tayo nga the 3 angels messages iti Revelation. I am so excited ta iti nangisurat kakabsat, iti pagleksyonan tayo ket ni Elder Mark Finley. Isuna iti may sa kadagiti favorite nga evangelist saan laeng at television, no di ket iti uray pay itagiti Cross Crusade. Ni Elder Finley kabsat nag-retire akas Vice President, wenno may sa kadigiti Vice President iti General Conference. Ket idi nga nag-retire, pinili iti General Conference nga isuna iti Special Assistant iti General Conference President. Isunang uray pa itatata-retirado, he is very active in the work. Ket dayjay vast experience na kakabsat. Mapidot tayo digijay kapanunutan na his insight maipanggap iti libro iti Revelation. Ket noong adda kanyayo digijay quarterly wherever it is, I don't care. No, adda daytoy quarterly ditoy, wenno adda iti quarterly ditoy. Sa dino man kakabsat iti pagadalan nyo iti leksyon nyo. Please mark. No, adda ti labsan nyo, please mark it. Tapay, it's very important. Katada tayo iti lesson number 1. Iti paulo na ni Jesus mangabak, ni Satanas maabak. Agkararag tayo kakabsat. Maminsan pa'y magyaman kami. Agsipod ta, insaganam iti leksyon nga ingkam adalen itatta. Agsipod ta nakitam, nga da kami digiti napiling anak mo ket masapul nga maawatan mi. Nga adday iti inted mo an isang sangayan, nga ipadamag daytoy nga iglesia, the Seventh-day Adventist Church. Iti sangalubungan sakbay nga umay iti anak mo tamay na kami ang iyawid. Agyaman kami o Diyos, taidalan na kami. Ket sapi ko iti pan nakakita mi kada ito yung eleksyon. Makita mi o Diyos, nga dayjay desisyon mi, nga makipagmaymay sa kami, ken ka, ken awaten mi iti anak mo. Makikamkameng kami kada ito yung iglesia. Itid munto dayjay gunguna, itid munto dayjay supapak. Saan laeng nga iti masakbayan, no di ket di iti agdama. Ragsak o Diyos ang makipaset, kada ito'y agbalegi nga iglesia. Agyaman kami launay, itinagan na po mesos. Amen. Sakbay tayo kakabsat ngagpatuloy, agyaman kami agsipod ta, adda kayo dayjay nakasubscriben. Siyak kakabsat, and our family doesn't care no mano iti subscriber.
I still believe nga dayjay kunanan ni Apo Jesus nga no adda iti duwa wenno tallo. Ket iti panggep ket isu dayjay agkakadwa tayo tapno adalen tayo ti San Apo Dios ket dayawen tayo iti nasantuan ken man nakabalin anagan na. Dayjay karin ni Apo Dios nga isuna ti makiadda kada tayo. Ngem adu digiti mabendisyonan kakabsat. No sika nga may isa nga subscriber, kat i-share mo kadagiti gagayem mo. I am so excited. Agragsakak. Tada di kitay ag-message kanyak personally, kat kunada pastor, first time me nga nagbuya kaday ta lesson review and we are blessed. Unak, thank you very much. Kasano nga dayto nga kapsat? Kat nadanon dayto nga panaginadal tayo. Adda kada kayo kakapsat, dagiti nag-share, kadagiti gagayim nyo. Dahito ko tamarami din tayo, agbalin ko mga kaslala, dahiti ripples, iti natal na adanong. Mga laka iti may isang bislak, o ba isang batong. Mapangka iti may isang kabil mo nga waig, o putot. Kat natal na dyan anong, ipurwak mo dyan nga. Makita mo kakabsat nga inton no nagdiso, adda dayte ripples nga agtaray. Manipod iti nakabarsakan na inga na makadanon, ijay tambak. Kasjay kuma iti panakabindisyon tayo. May God make you an instrument of sharing. Iti anyaman anaimbag. Iti adalen tayo kakabsat. Ket libro iti Apokalipsis. Ket iti sentro na, iti libro, iti Apokalipsis, the center, the core of Revelation is chapter 12. It is almost in the middle. The iti Revelation na dalang kaabsat, iti 22 chapters na. So in chapter 12, isu kakabsat, isu ti pagrugyanan iti adal tayo. I like the way Elder Mark Finley started it. Hanang inrugi iti chapter 1. Hanamit nga inrugi iti chapter 22. Ngem innala na, dahi bugas, nga isu iti mangintroduce, kaday ito'y a lesson tayo. Iti panagadal tayo, kaday ito'y very important book in the Bible, libro iti Apokalipsis. Iti chapter 12, iti verse 17, Apokalipsis 12:17, isu iti paset amayulo tayo. Na isurat, basain tayo absat. Ket nakapungtot day di dragon, idi babae. Ket napanaginubat, tinatda, ti kapututan na. Mangsalsalimet-met, kadag ti bilbilin ti Diyos, ken addaan iti pamati ni Jesus. Ito chapter 12 kakabsat, adda iti 17 verses. Ket no adalen tayo iti libro iti Revelation, makita tayo nga it has so many symbols. Ket masapul nga awaten tayo, digidya nga symbols nga inted ni Apo Diyos ken ni John iti island iti Patmos. Tano alain tayo iti chapter 1. The book of Revelation is actually the revelation of Jesus Christ nga inted na ken ni Juan. Ket ni Juan insurat na, digiti amin nga inbaga ni Apo Jesus ken kuana. Revelation 12 with 17 verses. Ket kastoy kakabsat, iti nakita nga urnos na. Biningay ko iti 5 apan nakaurnos na. Umuna, verses 7 to 9. Mikadwa, agsubli tayo iti verses 1 to 6. Satay agtuloy iti may katlo nga paset na verses 10 to 12.
iti may kapat apaset verses 13 to 16 ket iti conclusion na verse 17. Kasjay kakabsat iti urnos daytoy nga panagadal tayo. Apantay nga rod ijay umuna. Verse 7 to 9. Ket adagubat sa di langit ni Miguel kindigit anghel na. Nakigubat da idi dragon. Ket day di dragon kindigit anghel na nakibakal da. Ngem di da nangabak ket di da nasarakan day di disuda sa dilangit. Ket naigarangugong day di dakkel a dragon. Day di uleg a kadaanan nga isu managanan diablo ken Satanas. Ket naitapwak ituy daga. Ket day di anghel na naitapwak a naikanunong kenkwana. There was a war in heaven. There were two leaders ni Apo Jesus ken ni Lucifer. Ni Lucifer amot na kakabsat nga isunay itinapili ka nga leader di kitang anghel. Ni Lucifer amot na kakabsat nga inaguman na dayjay a title, dayjay a trono ni Apo Diyos. Kayat ni Lucifer nga agbalin akas kini Apo Diyos. Tain baga nakit ipasdek kunto iti trono. Awan ti trono ti anghel. Taapay ti anghel, kas kanyam ken kas kanyak. We are created beings. Kit gapok kada ito'y kakabsat. Adagubat ni Miguel, isuna na Apo Jesus, kinday di dragon, isuna, dayjay kuna nga kadaanan nga ulag, ti diablo ken Satanas. Adu kakabsat tinapasurot ni Satanas. 1/3 of the angels in heaven believed him. So idinalpasin da gubat. Adda iti nagbalegi. Adda iti naabak. Iti nangabak ni Apo Jesus. Iti naabak ni Lucifer. Daytoy kakabsat tinpabuyan ni Apo Jesus. Ket idi nga naabak ni Lucifer. Na ipabuya iti verses 1 to 6. Nga dayjay pungtot ni Lucifer. Tanaabak nga ruden. Ket inbawing na, iti maysa nga iglesia. Basahin tayo kabsat iti verses 1 to 6. Ket iti maysa dakkel a pagilasinan nakita iti langit. Maysa a babae a sikakawes iti init, ken bulan iti baba ti saksakana, ken ti ulo na maysa a balangat, a 12 a bituen. Ket isu na sikog idi, ket nagikis iti panagpasikal na, ket agrigat nga agpasngay. Ket nakita si sabali ang nakaskas daaw sa dilangit. Ket adtoy may sa dakkel a dragon a nalabaga. Nga adda iti 7 nga ulo na, 10 asara na. Ket rabaw dagiti ulo na 7 a korona. Ket ti ipos na guyudin na ti apagkatlo dagiti bitbitwen sa dilangit. Ket bakal na ida iti daga. Ket daydi dragon adda sadyay daydi babae nga ngangani aganak. Tapno alununan na daydi anak na intun may pasngay. Ket inya nak na iti maysa a anak a lalaki. Amang ituray to kaditi so amin a pagpagarian babaen iti maysa a sarukod alandok. Ket daydi anak na naitayab aging ga iti Diyos iti trono na. Ket daydi babae timmaray a nagkamang iti letang nga ayan iti disso nga insagana ti Diyos. Tapno taaraunan na idjay iti 1,200 ket 6 nga laldaw.
This is a prophetic view. Nga magda kakabsat na iti meanings nga kayatay nga mo. Ta symbols nga ron. Daytoy babae, ket iladawan na iti tao, iti ili, iti Diyos. No basahin nyo kakabsat di Isaiah 54 verse 4 and 5. The woman represents the people of God. Dayjay kawus na, ang nakawusan anaranyag akas iti init. Isu dayjay panang kawus kakabsat ni Apo Jesus. Kadagijay at tao nga inayaban na. Laglagipan nyo, Jesus is considered or called the Son, S-U-N, of righteousness. Ket dayjay akinalintag na, isu iti ikawus na kadagitoy nga inayaban na. In the parable of the wedding garment nga inted ni Apo Jesus, amin ang makipasit ko mga ijay banquet, ijay kasar, adda iti ited dayjay ama, nga isu iti ibado da, tapno mailimbang itanyaman, nga kawes nga usarinda. Amoy ko kakabsat, ni Apo Diyos ket isu iti Diyos ayan. No pagtutungtungan tayo ti iglesia, dayto nga iglesia, ket ay ayatin ni Apo Diyos. Kunanan ni Ellen White, this church is frailty nakapsot. This church is about to fall. When? Ngem laglagipan tayo. This church is the only object of God's love. Sino man kakabsat nga mangayab, kadaytoy nga iglesia nga Babylonia, kunanan ni Ellen White, dayjay nga mangayab is of the devil. At dayti may isang kapadasak. Ni Jerome, kini Salvador, kinti asawa na nga ni Marites. Marites is now teaching in NLAC. Ni Jerome Kaduan, ni Jartacho, kakabsat. Digito'y nga agtutubo, they were missionaries. Ket adda iti simmangpet nga may isang pastor. Ket dinawat na nga mga saba. Dimawat iti budget from the church. Tagudin, Seventh-day Adventist Church. We gave him a budget. Napan kabsat kadwa na ti pamilya na iti lugar nga pangsaban na. So I ask Jerome Marites, samahan nyo nga. May nga aldaw, very early in the morning, digito'y nga duwa, nagawid da balay. Ket kuna da pastor, we cannot work with him. Apay ko na, sa balit di doktrina na. Intun nagtutungtong kami, ayaban na iti church. Come out of her Babylon. Kuna na. Ibaga na nga dahito nga church. Kat isumot din dahito nga apokalipsis nga Babylon yate ka no. Is that so? Yes. Kuna. Nakaalada dahito isursuro dahito'y a pastor. Since the house of the pastor is very near to my house, I went and talked to him personally. While waiting for him, that day bedroom, adda digiti library na, adda kabsat iti nangkaalak. God led me to a book in one of his adda library na, Writings of Mrs. White. I was scanning it, and God led me to the quotation, whoever calls the Seventh-day Adventist Church as Babylon or of the devil, rimuarda yung pastor. So we had a discussion, Ketimbagak. I'm very sorry. The two missionaries that I've sent to work with you cannot work with you anymore. Apay ko na. Because you had been calling the church Babylon. Then I said, is it true? Idiwan ko na. I opened the surat ni Mrs. White.
Idinabasa na. You know the effect that he did? He declared that he doesn't believe on Mrs. White anymore. At one time, he was about to burn. Sindyan na kuman, puuran na kuman. Dagijay nakadadungan na urnong nga libro, dagijay Spirit of Prophecy books. Ni magyaman tayo ta, ni Apo Diyos na ayat. Anyay tibagbaganat to'y kabsat. Nakita ni Juan nga daytoy nga babae ket kinawusan ni Apo Diyos iti init. This is the work of grace. Sikaken siya akamkamang dayto yung iglesia. We are not declaring ourselves as sinless, but God declares us righteous. Tapay, dahi kinalintag the righteousness of His Son. Isu iti inbado na kadatayon. Malagip yun dahi kunana ni Apo Jesus, ijay surat na iti libro, iti revelation mo lang, definitely to the seventh church, the church of Laodicea. Anya iti ilalako na Apo Jesus, the merchant ni Rod, buy of me, anya, raiment apuraw. Taday chay akinalintag tayo. Anaiyarig kakabsat day pagpigadan ijaruangan is dirty. Every act of righteousness is not righteous. Ngem ni Apo Diyos, babaen iti parabor na, pinakawan na tayo, kinawusan na tayo, kinalintag ni Apo Jesus. And then He declares the church, the woman ang nakita ni Juan, nga isuna nagkawes iti init. At da iti sangapulo ket duwa nga between ije corona na. This describes the 12 tribes of Israel. Daytoy kakabsat. Ket makita nga it is a universal church. It is not the literal Israel anymore. It is now the spiritual Israel, complete. Ket nakita kakabsat, nga daytoy a babae, ket agpasngay, ket ti iyanak na, may sa a male child ni Apo Jesus. Dayjay dragon, naabak iti langit. So he wanted to continue the war. Iti punteriya na itatan, dayjay a babae. Sino i-representa dayjay babae? Ti ili iti Diyos. Iti uneg iti 1,260 nga aldaw. It is a literal year. 1,260 years. Makita tayo dito kabsat in prophecy from 538 to 1798 AD. Daytoy kakabsat adday iti corrupt church. He collaborated with a corrupt civil government. Anya iti inaramid da daytoy. Daytoy iti instrumento iti dragon. They persecuted the saints of God. In history, daytoy kakabsat iti ibagbaga tayo nga dark ages. Apan tayo diyami katlo nga paset iti Kapitulo 12, versikulo 10-12, na isurat, basahin tayo. Kitnang ko iti may sadak kilatimek sa dilangit, nga agkungkuna, ita imayan ti panakaisalakan, ken panakabalin, ken pagarayan iti Diyos tayo. Ket ti panagturay ni Kristo na, ta iti nang daruman
kadakwada iti sanguanan ti Diyos tayo bayat ti aldaw ken ti rabi. Ket isuna inabak da gapu iti dara ti kordero ken gapu ti sao ti pamaneknek. Ket dida kinalalaan ti biyagda agingga ken patay. Gapuna agrag-u kayo ulangit. Kenda kayo nga agnaed kadakwada. Asi karipay daga ken baybay. Tati diablo imulog kada kayo. Nga adaan ti dakila pungtot nga amuna abasiten iti tiyempo na. The battlefield has changed. Manipod iti langit. Imayen dito daga. The battlefield has changed. The battle continues. Ni Satanas iti puntiryanan dagiti anak ni Apo Diyos. Ngem adda kakabsat iti nakapimpintas. Uray pay ni Satanas maabak anya iti inosar dagitoy asasantos dagiti anak ni Apo Diyos dagijay nga insalakan na dagijay nga simurot ken Kristo. Verse 11. Ket isu inabakda. Sino inabakda? Ni Satanas. Kasano nga inabakda? Gapu iti dara iti kordero. Gapu iti sao iti pamaneknekda. They were willing to sacrifice their life. Tapay amuda that this life on this earth, the present life, is not as important than the future nga inted ni Apo Diyos kadakwada. Amuda nga iuray pay no maisakripisyo iti panagbiagda. God has given them dayjay anamnama. Namnamangan niya nga adda iti biag nga agnanayon. Inabakda. Babaen iti dara ni Apo Isus. Again, this is the beauty iti panagayat ni Apo Diyos. No, adda digiti mga ibagbaga. Very recently, I was discussing with a young sister. I will not give her name here. Ibagbaga na nga, agbalinin ang ulbod ni Apo Diyos na wan iti pure nga iglesia na. Then she was referring to the 144,000. And I said, oh boy, the church is where you belong. The church is Deje ko na tayo a composition. Kadigijay nga inayaban ni Apo Diyos. Kasanuda nga nagbalegi. Oh, they did not overcome the devil, the enemy, by their own righteousness. Saan? Saan nang ibag? Oy, kastoy na lintiga. Oy, kastoy. Saan? Han nang ibaga nga, oy, isda kayo. Pumanaw kayo, haan. No di iti iparang dalaeng kakabsat. Iti panagbalegi, isu iti panangayab, itinagan ni Apo Jesus. Inabakda, gapu iti dara iti gardero, ken gapu iti sauti pamaneknekda. It is by faith. Ket gapu kadayjay apan nakabalin ni Apo Jesus. Ti kabusor nga maabak tayo. Ulit kabsat. Gapu kadayjay pan nakabalin iti dara ni Apo Jesus. Ti kabusor maabak tayo. I will qualify my word. Naabak. Tay di langit naabak ko yun. Umay ditoy, he is a loser. Kit no,
sika kaduam dayjay nangabak. Anya nga rod kakabsat iti pagbungam. No daduma, adda digiti malagip kong example. Kasanong ammom kakabsat nga dayjay when we were children, iti may isa nga ayam, one sports that we like is dayjay lawlawa, spider. Adda duma pandag sapul iti lawlawa iti apagsipnget. Siya, apanak agsapul iti lawlawa iti parbangon. Apay nga parbangon? Nalalaka gamin nga sapulen, taddan dayjay nabati nga sapot. Idi amok ti agpili kakabsat, no dayjay ramay-ramayan, wenno dya ordinan, wenno barpunan. I like. Tuno ko nagayayam kami di eskwelaan. Kasano nga ammom, nga dayjay nga lawlawa ket, he's a loser. Sinaba da. Agapa da. Dananag. Dayjay nga to, nangabakin, o nachet. Kabil mo man saba da. Kasi da. Ganang awan dayjay nasaputan nga nabag. May isa nga makita, intun di lawlawa ket agdubli di saput na. That spider declares that he's a loser. Dayjay nga may kawitan. No dayjay kawitan ka agpasgaren. O renanan mo pa nga ipalot. Haano yun kapsat. Nagpasgaren na abakan. Adda kami dayjay kitain tayo no daduma. Nga daytoy nga dragon. Naabak iti langit. Agtultuloy nga umay pretending that he can win the battle. Ngeno iti anak iti Diyos. Nga kamkamang dayjay a babae nga nagkawes iti init. Cling to the righteousness of Christ in His blood. Tadayjay adara ni Apo Jesus. Pinarmek na dayjay akabusor. Nakita tayo kakabsat. Nga daytoy ket agtultuloy. Apan tayo iti versikulo 13 ingana iti 16. Basahin tayo kakabsat. Ket idi nakita day di dragon ana itapwak dito daga. Kinamat na day di babae amang ipasngay iti anak na alalaki. See the point? Adadtoy iti church. Day di babae nga nagkawes iti init. The object iti anger gura day di dragon. Kinamat na. Anya itinaramid kakabsat. Ket na ited day di babae ti do apayak. Adakkel nga agila. Tapno manipod iti sangwanan ti ulag tumayab kuma. Nga agpalet ang ijay disuna. Isu pa ka tarawnan to bayat iti panawen ken gudwa iti maysa a panawen. No alaen tayo kakabsat. Again, another symbol. Nulit ang iti pangibagam. Wilderness. Isu iti maysa a lugar nga awan iti adu at tao na. No baybay ko nam iti Biblia, dayto nga lugar is a thickly populated nga lugar. Daytoy versikulo 14 iti Revelation chapter 12 is a prophecy about the United States of America. Daytoy dagilit ang nga napanan daytoy a babae. Amutin to kabsat nga dayjay apan nakad idadanes da idjay Europe idi. If you go to this history, adda dayjay Mayflower nga nagluganan dagitoy nga pilgrims. Pimanaw da idjay Europe igananda digajay apamati da. They landed ija US. Litang awampay laeng ti adu ijay di. Ket ijay tinaraunan ni Apo Diyos daytoy a babae. Ket day di ulog
impuso na itingiwat na nga impasaruno idi babae. Tati daga naglukat tingiwat na kat sinapsap na daydi karayan tapno maianod kuma iti karayan. I like this. Kinamat pala ang ti dragon. Amuyo di dragon ka dete picture na ka agipugso ti apo niya. Pop, the magic dragon, agipugso. At kitain nyo, in your mind's eye, at dito di babae agtartaray. Apag tartaray is being persecuted. Kinamat di dragon. Kat dito nga dragon, piman kumaday di babae. Pugsuan na, iti apoy, nga agapo, itingiwat na. Ngem, ti daga. Sunang parswa ti daga, ni Apo Diyos. Anya inaramid na, nagbisnay. Tapno, dayjay, nga ipugpugso, dayjay a dragon, ket saan na adangran, dagijay anak, pili nga anak ni Apo Diyos. Verse 16. Ket day di daga tinulungan na ti babae. Tati daga naglukat tingiwat na ket sinipsip na day di karayan nga impugso tingiwat ti dragon. The war continues. Naabaken ni Satanas. Itatan ti pagarupen na ti tao, the church, ti tao nga nakapsot ket maabak namet. Di na ammo nga adda ti sikreto dayjay nakapsot, a weak human being can defeat the enemy nga isunan ni dragon, nga isunan ni Satanas. Babaen, ita niya, ti dara dayjay a kordero. Apan tayo kakabsat, idjay ayan iti pungtot dayjay a babae. Allow me to get something from my table. I have a piece of cloth. Iti kagura na kakabsat dayjay nga dragon. Dayjay natda akapututan dayjay babae. In English, a remnant. A remnant. Natda. Nung kas pangarigan ko makakabsat, I'll get another from my table. I have a piece of scissors. And see what I'm doing. I cut a piece from this. Daytoy ti remnant. Anya iti kolor diyan ang katang is light green. Anya iti kolor dayjay nga natda di remnant. It is the same. Anya iti bagbagana iti leksyon tayo kapsat. Diyan kababalin iti iglesia nga inayaban ni Apo Diyos. Iti Biblia, isu iti kababalin, iti iglesia, dahi babae. Nga kagura, dahi ito'y dragon. This is the remnant. Masapul nga dahi remnant, maipada, dahi ito'y dyan ang kardibak kakabsat, maipada, kaday jay ang naggapuan na. Iti kababalin kakabsat, dayjay a babae, the church, in the Bible, ken dayjay kababalin, dayta nga babae, nga kagkagura, dayjay dragon. Dayjay church nga kagura na itata. They must have the same character. Anya dayto nga kababalin na. Versikulo 17. Ket nakapungtot daydi dragon, idi babae. Ket napan naginubat iti natda akaputuon na. Amang salsalimet-met kadagiti bilbilin iti Diyos ken adda iti pamaneknek ni Jesus.
Sino ti kaguran ni Satanas? Dayjay nga natda. Anya kababalin dayjay natda. They are obedient to the commandments of God and have the testimony of Jesus. Anya dayjay a testimony ni Apo Jesus, pamanagnak ni Apo Jesus. Iji Revelation 19 verse 10, it is the spirit of prophecy. Do you realize that you are the object, si katikagura ni Satanas? Have faith. Have faith. Agragsak ka. Tapay, intuno sika tan membro ka kadaytoy natda. Ket usarem kakabsat dayjay panakabalin iti dara dayjay nga akin iglesia ni Apo Jesus. The devil trembles. The devil trembles. God gave us the freedom of choice. Dua lang ti side. Ni Apo Jesus, kinti kabuso. And I would like to use dahil inbaga ni Josue, ijay Josue 24 versikulo 15 na isurat ket basaen tayo. Ngem siyak ken tibalay ko, agserbi kami ken Jehova. But as for me and my house, we will serve the Lord. Padasek kakabsat, allow me to change the title of our lesson for lesson number 1. The title is Jesus Wins, Satan Loses. My title is Jesus Won, Satan Lost. Dayjay pay langit na abaken. Ijay pay langit na abaken ni Apo Jesus. Naabaken ni Satanas ijay. He will never be a winner. The question is, whose side are you? Kuna nakabsat ni Ellen White, iti letters 236, 1908, we become overcomers by helping others to overcome. By the blood of the Lamb and the word of our testimony, the keeping of the commandments of God will yield us in an obedient spirit and the service that is the offspring of such spirit God can accept. Awatin na ka ni Apo Diyos. Awatin na tayo ni Apo Diyos. Ayatin na tayo ni Apo Diyos. We are not perfect, but in the perfect righteousness of Christ, we can claim it as our own. Dayjay iti parabor. And may the grace of God, which is a power within, transform us. Nagbalin tayo kakabsat. Akas dayjay babae nga nagkawas iti init. At da iti balangat na a crown nga isu nagbalegi gapu iti dara iti kordero. I am so excited kada ito'y a quarterly tayo kapsa. Lesson number 1 pa lang na ito. Katsapay ko mata i-share tayo kadagiti gagayam tayo tinaimbang nga damag. Nga iti tunggal Thursday night at 7 in the evening, agkakaduha tayo. Ni Apo Diyos, titumulong ka na kayo. Agkararag tayo kapsa. Madaydayo nga Diyos, sagyaman kami. Tainted mo kada kami ti kinapudno.
nga iti Diyos nga agayat kada kami. Awaten na kami gapu iti sakripisyo iti anak mo. Saan munto nga kitain ti kinalapit ken iti panagbaso mi o Diyos. Taidi nga inawat mi iti anak mo. Ingkawes mo kada kami dayjay a kinalinteg na. Gapu iti parabor na. Balbaliwan na kami. Wenda kami o Diyos dagiti puntirya iti gura iti kabuso. Nga magyaman kami tagapu iti dara ti anak mo. Uray pay ni Satanas. Tanaabak nga rod idin. Awan ti pan nakabalin na nga mangabak iti sino man nga kumamang ken ka. Bendisyon na mo Diyos dagiti kakabsat nga kadwami nga nagadal. Bendisyon nam ti saom nga isu ti nagdisso kadigiti puspuso mi. Sapay ko mao Diyos, dati parabor mo agtultuloy iti panagbiag mi. Agyaman kami iti balegi, ken Kristo Jesus nga manubot ken apo mi, daytoy iti dinawat mi. Amen ken amen. Ni Apo Diyos ay ayaten na kayo kabsat. Ay ayaten da kayo man. Nimbang garabitem. Amen.